viure en parella és natural o imposat? Solomon Asch va fer-ne un experiment on exposava la feblesa mental de l'individu davant el col·lectiu. L'individu no tardava gaire en triar l'opció de la majoria en comptes de la correcta. Once again, the correct answer is 2. 3. 3. I si ho aboquem al missatge que ens envien contínuament des del món del cinema en general? A la sèrie Friends ens fotien no gaire sutilment la por a no trobar parella. Significa que necesito conocer al tío antes de los 30. Así que no pasa nada porque acabas de cumplir los 28. No, Ross, no, sí que pasa. Según mi plan, ya debería conocer a mi futuro marido. I no només a Friends. Any girl who calls me boy is just asking for trouble. Mom, there's nothing wrong with calling a boy. It's terrible. Girls chasing boys. When I was your age, I never chased a boy or called a boy. Sat in a parked car with a boy. Then how am I supposed to ever meet anybody? Shut up, lion. I'm in the middle of something here. Ens diuen que hem de trobar l'amor. Girl situation? It's okay. Just okay. To me, it looks like the whole world turned blonde. You got shy at anybody? Oh. I was just upset because Allie was his first love. No. She was mine too. There's just something about her. I thought she was the one. Que hem de casar-nos. D'aler sutja el meu judici, em té igual que fora viatjar a l'apocalipsi, és el nostre moment, foca el cos i de sobte, ei! Toquem el cel! Barca de sensació, barca d'emoció. I ara que som a terra de un bomba, un soroll terra tremo el final. Ves que creu en l'Eteu mentre hi ha una brutada ¿Y el anillo pa' cuándo? I tindré un pla pel cas de no trobar parella. Però sarebbe bello avere qualche garanzia. Che vuoi dire? Certe donne fanno una specie di contratto con un amico e se arrivano entrambi soli a 40 anni si sposano tra loro. Contratto scritto? Sì, esatto. Beh, io l'ho già fatta. Que hem de formar una família per ser feliços. O no ser feliços però formar una família. Ens condicionen la conducta per a que creiem que hem assolit la felicitat? És difícil de dir, però el que hem de tindre clar és que Hollywood s'esforça molt sovint en ficar-nos al cap que per ser feliç hem de tindre una parella. ¿Y el anillo pa' cuándo? ¿Y el anillo pa' cuándo?